Ní mar a chéile an dá fheachtas sraithe ag Dún na nGall agus Cill Dara. Go dtí seo, tá 5 chluiche as a chéile caillte ag Cill Dara, fad is nach bhfuil aon chluiche caillte ag Dún na nGall ó ghlac Jim McGuinness ceannas ar an stiúir arís. An éireodh le Cill Dara léas dóchais a thabhairt dá lucht leanúna, nó an mbronnfadh Dún na nGall ísliú céime go Roinn 3 orthu? Mac Dara Mac Donncha i mbun tráchtaireachta. Leanann imreoirí aitheanta do Chill Dara mar Mark Donlan is Mick O'Grady. Tá athrú déanta acu sa líne leathchúil, tagann Jack Sargent isteach in áit Brian Byrne. Siad Kevin Feely is Daniel Flynn an bheirt atá contúirteach sa líne lántosach ach tá tosaithe maithe eile fós ar iarraidh. Tá cuma shocair ar Dhún na nGall agus fios acu go gcinnteodh bua anseo a n-áit sa gcluiche ceannais. Tá 2 athrú déanta le Aaron Doherty is Ciarán Moore ag teacht isteach in áit Stephen McMenamin agus Jack McKelvey. Ar ndóigh, cé go bhfuil Cill Dara sa mbaile, níl siad sa mbaile. Maidir libh mé, tá sé ar siúl ar Leitir Colony fós go dtí go mbeidh cuíchóirithe ar Droichead Nua. Dún na nGall ag dul go maith faoi stiúir Jim McGuinness. Sin iarracht ansin ag Ciarán Thompson lena chiotóg. Tá sí buailte go deas aige. Céad scór faighte ag na cuairteoirí. Anois agus mhí-árthach a rá. Modh díreach ansin, ceann buailte isteach. Ah, sin marc den scoth buailte ag Kevin Feely ansin. D'éirigh sé mar a dhéanfadh iolar nuair a ciceáladh an liathróid isteach. Fan arís air. Scil iontach sa bpeil Ghaelach. Seans aige ar scór agus í sin curtha thar an trasnán. Tá na foirne cothrom. Fós ag leanacht leo agus go leor seilbhe acu. Beagnach nóiméad go leith. Gan aon lámh leagtha ag éinne as Cill Dara ar an liathróid. Fós ag coinneáil seilbhe anseo. Na himreoirí tarraingthe siar ag Cill Dara ach níl siad in ann aon rud a dhéanamh. Seo do Michael Langan anois. Tá sé ag tabhairt faoi scór, tá sí ciceáilte ard aige agus críoch álainn, 8 bpas is 20 agus cúilín ag an deireadh. Stiúrú cúrsaí ón taobhlíne, bainisteoir. Oisín Gallen ag dul trasna na páirce. Tá sí faighte ag Ciarán Thompson. Fuair sé ceann deas níos luaithe lena chiotóg agus anois tá ceann deas eile faighte aige agus farasbarr 3 chúilín anois ag Dún na nGall. Tá ag Niall Kelly. Tá fós san iomaíocht ach iad ag sleamhnú siar. Paddy McDermott anois. Curtha ar aghaidh aige. Shane Farrell agus Shane Farrell díreach thar an trasnán, ceann deas ón gcliathán ar dheis. Níl ach péire eatarthu. Seilbh fós acu agus é cic mhór trasna na páirce. Seo Ciarán Moore. Seo do Peadar Mogan, Peadar Mogan lena chiotóg agus í buailte go deas aige. Tá cúpla cúilín breá feicthe againn anseo ón dá fhoireann. Faighte thar barr ansin ag Aaron Masterson, curtha chun cinn aige. Gluaiseacht mhaith anois acu agus an tseilbh ag Alex Byrne. Tá sé fós ag Alex, Alex ag tabhairt faoin gcúilín agus é ag aimsiú an chúilín. Cill Dara fós san iomaíocht. Soilse lasta anseo i gCeatharlach. Thug Jim McGuinness faoi imreoirí Dhún na nGall ag leath ama anseo, b'fhéidir nach raibh sé róshásta leis an méid a chonaic sé. Seo do Dara Ó Baoill, amuigh ar an gcliathán ar dheis agus í buailte go deas aige. 3 chúilín eatarthu arís. Dul chun cinn seo do Paddy McBrearty. Paddy á chiceáil thar a ghualainn. Ah, sin cúilín den chéad scoth ag Paddy McBrearty. Déanta aige go mion minic do Dhún na nGall. Tá an seilbh fós acu. Sall 's anall. Isteach is amach. Agus gan Cill Dara in ann tada a dhéanamh chun stop a chur leo. Fós acu anseo anois agus siod é Michael Langan tar éis 30 pas agus scór eile, críoch curtha aige le gluaiseacht fhada eile. Tá sé ag díle báistí anseo anois i gCeatharlach, deacair do na himreoirí. An liathróid sleamhain mar a bheadh gailearach. Alex Byrne anois, fuair sé ceann deas sa gcéad leath, tá sé sin ciceáilte thar a bheith ard. An gcasfaidh sí isteach leis an ngaoth? Casfaidh sí isteach leis an ngaoth go deimhin. 4 cinn eatarthu. Go dtí Michael Langan agus eisean ag dul trasna anois. Cuireann McGonigle. Siod é Dara Boyle, cúpla cúilín deas scóráilte ag Dara agus tá ceann deas eile faighte aige anois ón gcliathán sin. Tá ag teacht arís Aaron Masterson. An pas buailte isteach i dtreo Daniel Flynn. Tá sí faighte ag Daniel Flynn. Contúirt seo b'fhéidir le hansair cúl. Trasna go dtí Alex Byrne. Alex Byrne! Cúl ag Alex Byrne! Tá 1-3 scóráilte anois ag Alex Byrne ón imirt. Agus níl ach 2 chúilín eatarthu anois arís. B'fhéidir go bhfuil aiséirí i ndán do Chill Dara. Cliste ansin ag Alex Byrne. Anois, chéad scór eile, beidh sé tábhachtach anseo. Tá an tseilbh ag Dún na nGall. Shane O'Donnell, an ruathar aige sin. Trasna go dtí Odhrán Doherty agus Odhrán Doherty lena chiotóg díreach taobh istigh den gcuaille. Tá an bearna eatarthu arís. Cé gur an cúl sin thug sé Cill Dara i ngiorracht 2 chúilín ó shin i leith, níl ach foireann amháin i gceist is sin iad na buachaillí ón Tuaisceart, siod é Peadar Mogan. Peadar Mogan thar an trasnán, an cúigiú cúilín scóráilte ag Peadar Mogan. Ró-éasca ar bhealach do Dhún na nGall anseo. An fheadóg dheireanach séidte is mar sin Cill Dara díbrithe go Roinn 3 is beidh Dún na nGall sa gcluiche ceannais.